Lukurokni samung tangnani khao muchungma tongkha hwnkhe, phan chopjak tongkha hwnkhe, ahaino tangjagwi thango, saktharjagwi thango. Abo haino kaisa phunukmari wngkha, Khowai Tulasikor RD block ni bisingo khopjaknai Purbo Rajnagar ADC village ni Dina Kobra kamini simi Riyang Phalka thanglaisu khaimani watwi wawi harwa kakhlai thangmano lama kupulung wngjakrokno JCB bai haino hai kha kwsrang BJP ni sikla adongrok ba Purbo Rajnagar BJP ni o saktharmung belai khe bolaijak thotok manjakha Purbo Rajnagar BJP adong Shakti Chandra tai Purbo Rajnagar BJP party office secretary Janel Debbarmano khobwi juda juda adongrok. Saka norokni somosya tamo wngwi ma ringkha? Chini somosya to yango je Pholkabari, Darjeeling, je Riyangbari, aini borok je watwi phaiwi je borok himmani lama, o lama watwi phai ha kakhlaiwi borok himnani osubida wngmani bagwi tini borok chwngno sahorkha, chwng himnani osubida wngwi tongo hinwi. Hingke chwng tini uansukha, himnani lama osubida wngmani jagao chwng bwchaui pale mole khe bwchaui o lamano norwi riwano, o hano norwi riwano hinwi chwng tini o jagao chwng doja naharwi ha norlaina bagwi tini chwng oro phaikha. Norok bo political ni borok je oro khai phaimani, tini borokno chubai phaimani? Chwng hwnkhe Bharatiya Janata Party Narendra Modi ni netritwe chwng khlai tongo. Chwng bwskango kebo jotoni bagwino chwng bwchaui kam khainai hinwi chwng uansukjak. Norok bo village khopjak? Chini mung hwnkhe Purbo Rajnagar VC. Block hwnkhe? Block hwnkhe Tulasikor block. Bobo hai khe ha kakhlaikha? Ha kakhlaimani hwnkhe watwi phaiya kwnwi ha soroklai phaikha ta. Hwnkhe o ha soroklaimani osubidani bagwi chwng o jagao VC o thangkha, VC o thangkha kwnwi chwng VC ni secretary bono chwng request khaikha, ponchayat ni VC o phan thoro tong swngmani, phan to kwrwi hwnkhe haiphano secretary saheb no belai hambai, bono chwng sahorwi bo chwngno kisa misa bo chubakha. Hwnkhe tei bo chubamani bisingtwi joto cover wngsukya, bobo risuk manya, bini bektigoto guide hoite bobo rio, kunu VC ni phan hoite bobo riya. Hwnkhe tei chwng o jagao je chini Purbo Rajnagar VC ni chairman tongo, member tongo, borok bo chwngno kisa misa khe riwi yakhorno chwng tini mo kamno samungno chwng tini tangwi tongo. Purbo Rajnagar ADC village ni tabuk chairman member. Chairman member borok kom bes bang riwi yakhorno tei chini VC ni secretary bo kunu VC ni phan bai ya, bo bini bektigoto chwngno kisa chubakha. Khe sai da mano chairman member ni mung tamo? Chwng je tak chongwi tongmani chini BJP party ni hwnkhe chairman hwnkhe Rajiv Debbarma, hwnkhe yango Dena Kobra ward ni hwnkhe Sujit Debbarma bo member, hwnkhe tak chini o je yang je lama je osubida wng tongmani Pholkabari ni member tongo Pushpa Debbarma, tei chini BJP party ni belai samung kaham tak tangwi agogwi tongo, bo tongo Korna Debbarma. Ang Janel Debbarma, chwng jotono pale mole jukti sohokare khai o yang parani somoichano kisa misa chwng sontusto khai da mano hwnwi je mansak chwng tini borokno chesta khai chwng tini samung tangwi tongo. Nwng BJP party ni wngwi tamo poto tong? Ang BJP party ni wngwi Purbo Rajnagar Shakti Kendra ni